Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua apakah jenis-jenis bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam bonsai ataupun bahan bonsai di dalam pot ataupun pasu. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah bahan-bahan tersebut, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, jom kita teruskan. Okey, baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman, saya akan kongsikan kepada Anda secara bareng-bareng secara santai-santai saja berkaitan bahan media tanam yang sesuai untuk kita gunakan untuk kita menanam bahan bonsai ataupun bonsai di dalam pot ataupun pasu. Baiklah teman-teman ya, sudah pasti Anda tertanya-tanya ya, apakah bahan media tanam yang paling sesuai sekali untuk kita jadikan sebagai bahan media tanam untuk kita menanam bonsai di dalam pot ataupun pasu. Okey, baiklah teman-teman ya. Di sini saya akan kongsikan kepada Anda 5 jenis bahan yang boleh kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam bahan bonsai ataupun bonsai kita di dalam pot ataupun pasu. Okey, baiklah teman-teman ya. Perkongsian ini saya kongsikan khas untuk Anda seorang peminat bahan bonsai, terutamanya pokok bunga kertas ya, yang masih belum tahu ataupun masih tertanya-tanya lagi apakah media ataupun bahan yang sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam bahan bonsai kita. Apakah bahan media tanam yang sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam bonsai ataupun bahan bonsai di dalam pot ataupun pasu, yaitu untuk pokok bunga kertas terutamanya teman. Okey, di sini teman, yang pertama ialah saya kongsikan kepada Anda, pastikan Anda ingat dulu teman, ini adalah 2 ciri yang penting untuk Anda jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam pokok bunga kertas Anda untuk dijadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya sebagai sebuah bonsai. Okey, yang pertama ciri-cirinya adalah pastikan media tanam tersebut mempunyai sifat yang poros. Apa itu poros teman? Poros ialah ia mudah serap air. Jadi apabila Anda menyiram air ke dalam media tanam tersebut ataupun bahan tanam tersebut, air akan lancar mengalir ya, iaitu air tidak tersekat-sekat ataupun air terlalu slow, lambat. Jadi di sini maksudnya air mengalir dengan lancar. Okey, itu adalah sifat poros. Yang kedua, sifatnya adalah gembor. Okey, bagaimana sifat gembor? Okey, sudah pasti teman-teman tahu kan? Sifat gembor ialah walaupun media tanam tersebut sudah lama, dia tidak dalam keadaan melekat. Contohnya seperti tanah merah ataupun tanah bukit ya. Apabila kita letakkan dalam pot, bila keadaan kering, tanah itu akan dalam keadaan melekat. Jadi air sangat sukar untuk masuk ke dalam media tanam tersebut. Jadi di sini sifat gembor adalah keadaan media tanam ini walaupun berada dalam keadaan kering, bahan media tanam tersebut masih lagi dalam keadaan gembor, iaitu kita boleh pisah-pisahkan. Ya, kita boleh pisahkan. Jadi itu adalah contoh. Dan yang penting teman, apabila Anda menggunakan media tanam yang bersifat gembor ini, bahan media tanam ini sangat membantu menyediakan oksigen di dalam bahan media tanam tersebut. Dan ini sangat-sangat membantu untuk akar bahan bonsai Anda hidup dengan cergas dan cepat membantu pertumbuhan akar-akar baru, di mana oksigen yang cukup banyak di dalam media tanam ini akan membantu mempercepat proses pertumbuhan bahan bonsai Anda menjadi subur dan berimbun. Okey. Baiklah, sekarang kita pergi ke bahan-bahan media tanam yang saya akan kongsikan kepada Anda. Okey, yang pertama, di sini saya sediakan untuk Anda. Ini adalah kokopit. Okey, kokopit. Okey. Bagaimana sifat kokopit ni teman? Kokopit ataupun serbuk kelapa, serbuk kulit kelapa ini teman ya. Sifatnya ialah dia dalam keadaan yang gembur, kasar juga kan ya. Jadi kokopit ini teman, dia sangat menyerap air ya dan membantu pengaliran air juga. Ini adalah kokopit. Okey, yang kedua, pasir kasar. Ini adalah pasir kasar teman ya. Okey, pasir kasar ni memang sifatnya adalah dalam keadaan kasar ya. Jadi ia juga membantu proses pengaliran air di dalam media tanam Anda. Itu adalah pasir kasar. Itu yang ketiga teman, ini adalah serpihan batu bata. Okey, serpihan batu bata. Okey. Kenapa saya menggunakan serpihan batu bata teman? Serpihan batu bata ini juga merupakan satu jenis bahan media tanam yang sangat sesuai, dan ia juga merupakan sejenis bahan media tanam yang punya sifat yang gembor ya, gembor dan juga poros. Di mana di sini serpihan batu bata, ini tadi teman, kokopit ya.
kokopit dan juga pasir kasar ini juga merupakan di antara beberapa jenis bahan media tanam yang mempunyai sifat yang polos dan juga gembur. Itu 3 bahagian. Dan yang keempat teman-teman ya, ini adalah kompos. Okey, kompos ini teman-teman ya, anda boleh beri daripada kedai menjual bahan-bahan tanaman. Okey, di mana kompos ini teman-teman ya mempunyai bahan-bahan yang sangat sesuai kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam bahan bonsai kita ataupun bonsai kita di dalam pot. Okey. Dan yang kelima teman, yang kelima ini adalah tanah subur. Ini adalah tanah subur ya. Tanah subur ini teman-teman anda boleh dapati daripada bahan-bahan bakar, contohnya bahan-bahan bakar sampah, teman. Boleh macam tu ya. Anda boleh lakukan itu ataupun anda boleh menggunakan tanah buah bambu macam tu. Okey. Pasti yang penting tanah ini kita ambil dari tempat semula jadi ya. Tidak ada bercampur dengan bahan yang kimia. Itu adalah tanah subur. Okey, gabungan 5 bahan ini teman-teman ya. Bahan ini tadi sangat membantu dan sangat sesuai untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam bahan bonsai ataupun bonsai anda di dalam pot. Kerana kesemua bahan ini tadi teman-teman yang mempunyai sifat dua sifat ciri tadi, iaitu polos dan gembur. Ini adalah merupakan ciri yang paling penting untuk bahan untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam sama ada bahan bonsai ataupun bonsai anda di dalam pot ataupun pasu. Ingat teman, ini adalah merupakan media tanam yang sangat sesuai. Sekiranya anda tidak memiliki sepihan batu bata macam ini teman, anda juga boleh menggantikan dengan sekam padi. Okey, boleh ya, boleh anda guna sekam padi ataupun anda juga boleh menggunakan sepihan batu bata ini digantikan dengan pasir malang. Sekiranya anda mudah mendapatkan pasir malang ataupun sekam padi, boleh ya. Yang penting sikap fizikal benda itu berada dalam keadaan kasar, gembur dan kotor. Itu adalah penting ya. Okey teman-teman, jadi bagaimana anda melakukan? Okey, untuk misbah peratusan yang anda gunakan teman-teman, sekiranya anda mempunyai kelima-lima jenis bahan ini tadi teman, iaitu kokopit tadi ya, lepas itu sepihan batu bata, pasir kasar, tanah kompos dan juga tanah subur tadi, anda boleh menyediakan, mungkin anda boleh gunakan untuk kokopit ini 10%, okey, boleh macam tu. Lepas tu pasir kasar ini 10%, okey. Mungkin anda menggunakan sepihan batu bata juga 10%, dan di sini anda menggunakan tanah subur ini 40% dan anda menggunakan kompos ini 25% macam tu. Okey, jadi pastikan media tanam anda gunakan itu teman, bahan-bahan yang anda ingin jadikan gunakan sebagai media tanam untuk anda menanam bonsai ataupun bonsai di dalam pot itu jumlah keseluruhannya adalah 100%. 100% ya. Sekiranya anda hanya menggunakan 2, pastikan jika sekiranya anda menggunakan 2 mungkin 60, 40. Okey, contohnya tanah subur ini 70% dan anda menggunakan sepihan batu bata 30% macam tu, ataupun anda menggunakan kompos teman dengan pasir, pastikan kompos ini 70% dan pasir kasar ini 30% macam itulah sebaliknya. Okey, boleh ikut tak teman-teman? Okey teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya ini. Dan bagaimana cara untuk anda menggunakannya? Anda sediakan pot ya. Contoh pot bagaimana teman? Pot ini sangat penting mempunyai lubang yang besar macam ini. Okey, pastikan pot yang anda gunakan itu teman mempunyai lubang yang besar. Okey, ya macam ni ya, lubang yang besar. Pastikan pot yang anda gunakan itu mempunyai lubang yang besar. Kenapa teman? Sebab pot yang mempunyai lubang yang besar sangat membantu untuk pengaliran air apabila anda menyiram media tanam anda ke dalam pot anda tadi. Okey, ingat ya, pot yang besar, lubang yang besar akan sangat membantu menjadikan bahan bonsai ataupun bonsai anda yang anda tanam di dalam pot anda menjadi subur dan rimbun. Okey, baiklah teman, saya rasa cukup sampai setakat ini saja ya untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu apakah jenis bahan yang sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam bahan bonsai ataupun bonsai kita, terutamanya pokok-pokok kertas di dalam pot ataupun pasu. Baiklah teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian-perkongsian terbaru dalam channel saya ini, yaitu channel Nazari Abdullah yang membincangkan berkaitan bahan bonsai, okey, ataupun dunia pembonsaian. Baiklah teman-teman, sekiranya anda yang masih lagi belum subscribe ya, silalah subscribe ya teman-teman, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya.
Baiklah teman, sekiranya Anda pertanyaan atau cadangan ya teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Baiklah teman, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada Anda kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada ini dari mula hingga selesai. Mudah-mudahan manfaat ya, walaupun ringkas. Baiklah teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu bis, salam bonzai. Assalamualaikum. Bye bye.